Kako volim ovaj mir moj, brate. Nazdravim sam sa sobom, niko mi ne smeta, znaš. Obučem se kako hoću, sredim se kako hoću, izađem s kim hoću, ono. Neka ti dopizdi sve u životu, to je jasno. Ma kamo ti žena hoda po kući, vrti se, djeca propiše glavu, onom treba ono, u redu, sve to fino. Ali, brate, umorite život. Umoriš svakog normalno, logično je to. Ali vam hoću da savjet, nekad dajte sebe oduška, pobignite u planinu negdje, u dolinu neku. Čovjek bi sam od sebe pobjegao, normalno. Zato vam kažem, pazite se dobrih zgodnih žena, kad se vama sviđa, svi će se imeni i ovom i lijevom i desnom, a tako isto zgodan muškarac. Svačiji muškarac normalno, ove šugave neće niko normalno, ali buraz, kad je on zgodan, svaka će ga to. Znaš, da me ovaj ošamari kako treba, baš bi bilo dobro i zgodno. A nezgodna situacija u zgodnim uvijek se prilagodi to. Zato se pazite malo, znaš. Pozdrav, do sljedeći put, vidimo se.